телефон. Це не на пікник. На це? А він що прийшов? Йок. Йок? Тула на мене? Мен херва катта үзіндің туғандарым дәлі бірге. Бұл бақсы қалай кетті туғандарым дәлі. Қай Ринат, қай Гүлнара? Ринат бүт керімді бір ойнады көрмәлі үзіне. Зрение начар көрінді, да, бір сәкілі? Да, жоқ, көрінді. Алай болғанда, давай, шақырек көріп ала, көріп ал үзінәрін. Давай. Әдәңіз қаршалық керем. Әдәңіз. Туғандарымна, Ринат Ярулин. Гүлнара Ярулина. Туғандарымна. Тамашашыларыбыз шарпы сізді көрірге шышынды мандур дейремлерді бірге шырлыңыз ма? Әйдәңіз көп күні алқышлар сізден сұрағы тәрелік Ринат Яруллин, Марат Яруллин, Гүлнара Яруллина. Кеттік біргәләшіп. Сізлерін білсәңіз, біздің яныбызға да мұна шығып, біздің білән бейіп жырларға мүмкін дұслар. Туғаннар шәшік, бірге әшік. Туғаннар Туғаннар бар ма? Кешіндіміз, кетті, құлға! Yeah.
тамашачыбыз. Зур рәхмәт, туғаннар шәешік, бірге ешік, достар. Зур рәхмәт. Тағы көрешік. Зур рәхмәт, достар.